Hrættur. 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 Haf. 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 Ermi. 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 Svo. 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 Renna. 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 Sýnishorn. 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 Þjóð. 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 Málfræði. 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 Kenna. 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 Ævintýri. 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 Hrættur. Hrættur. Haf. Haf. Ermi. Ermi. Svo. Svo. Renna. Renna. Sýnishorn. Sýnishorn. Þjóð. Þjóð. Málfræði. Málfræði. Kenna. Kenna. Ævintýri. Ævintýri. Miðlungs. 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 Hæpni. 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 Líka. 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 Máttur. Máttur. Máttur.
Máttur. Sett. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Dagbók. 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 Netto. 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 Beint. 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 Melungs. Melungs. Hæpni. Hæpni. Líka. Líka. Máttur. Máttur. Sett. Sett. Draga úr. Draga úr. Gisti heimili. Gisti heimili. Dagbók. Dagbók. Netto. Netto. Beint. Beint. Tapa. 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 Drulla. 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 Frumuveður. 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 Frumu veður. Dónalegur. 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 Nó. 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 Jarðvegur. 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 Ákveða. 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 Mikill. Mikill.
Mikill. Mikill. Nokkrir. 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 Navi. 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 Tapa. Tapa. Drulla. Drulla. Frumuveður. Frumuveður. Dónalegur. Dónalegur. Nó. Nó. Jarðvegur. Jarðvegur. Ákveða. Ákveða. Mikill. Mikill. Nokkrir. Nokkrir. Navi. Navi. Snúa. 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 Heiðarlegur. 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 Verð. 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 Sekur. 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 Milljónir. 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 Verkalýðsfélag. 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 Hita. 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 Lofa. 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 Klárt. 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 Öðlast. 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 Snúa. Snúa. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Verð.
Verð. Sekur. Sekur. Milljónir. Milljónir. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Hita. Hita. Lofa. Lofa. Klárt. Klárt. Öðlast. Öðlast. Vafi. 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 Átak. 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 Dropi. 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 Vandræði. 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 Heyrnarlaus. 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 Skipta. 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 Úlingur. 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 Sammála. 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 Hvenær. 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 Falleg. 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 Vafi. Vafi. Átak. Átak. Dropi. Dropi. Vandræði. Vandræði. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Skipta. Skipta. Úlingur. Úlingur. Sammála. Sammála. Hvenær. Hvenær. Falleg. Falleg.
Hæð. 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 Einkennisbúningur. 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 Nemandi. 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 Hætta. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Meðaltal. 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 Líkamlegt. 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 Jörð. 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 Giska á. Giska á. Giska á. Giska á. Undra. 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 Hæð. Hæð. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Nemandi. Nemandi. Hætta. Hætta. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Meðaltal. Meðaltal. Líkamlegt. Líkamlegt. Jörð. Jörð. Giska á. Giska á. Undra. Undra. Helvíti. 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 Starfa. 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 Musteri. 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 Staðbundin. Staðbundin. Staðbundin.
Staðbundin. Viðvörun. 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 Augnablik. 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 Markfalda. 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 Skjal. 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 Útskrifast. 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 Duglegir. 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 Helvíti. Helvíti. Starfa. Starfa. Musteri. Musteri. Staðbundin. Staðbundin. Viðvörun. Viðvörun. Augnablik. Augnablik. Markfalda. Markfalda. Skjal. Skjal. Útskrifast. Útskrifast. Duglegir. Duglegir. Höndla. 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 Mögulegt. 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 Þráður. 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 Skjóta. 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 Dagblað. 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 Þyngt. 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 Meða. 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 Höfuðborg. Höfuðborg.
Höfuðborg. Höfuðborg. Árás. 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 Umhverfi. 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 Höndla. Höndla. Mögulegt. Mögulegt. Þráður. Þráður. Skjóta. Skjóta. Dagblað. Dagblað. Þyngt. Þyngt. Meiða. Meiða. Höfuðborg. Höfuðborg. Árás. Árás. Umhverfi. Umhverfi. Venda. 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 Áskorun. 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 Raunverulegt. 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 Fyrirgefa. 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 Blindur. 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 Andardráttur. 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 Venja. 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 Beja. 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 Fjarlæga. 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 Lof. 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 Venda. Venda. Áskorun. Áskorun. Raunverulegt.
Raunverulegt. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Blindur. Blindur. Andardráttur. Andardráttur. Venja. Venja. Beja. Beja. Fjarlæga. Fjarlæga. Lof. Lof. Blokk. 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 Mið. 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 Keppi nautur. Keppi nautur. Keppi nautur. Keppi nautur. Stykki. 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 Verði. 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 Risastórt. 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 Tíma. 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 Hitastig. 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 Saga. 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 Rökrétt. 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 Blokk. Blokk. Mið. Mið. Keppi nautur. Keppi nautur. Stykki. Stykki. Virði. Virði. Risastórt. Risastórt. Tíma. Tíma. Hitastig. Hitastig. Saga. Saga. Rökrétt. Rökrétt.
Umfang. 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 Þótt. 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 Samningur. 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 Jarða. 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 Rafmagns. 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 Tungu. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Finnst. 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 Viðgerð. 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 Ástæða. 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 Umfang. Umfang. Þótt. Þótt. Samningur. Samningur. Jarða. Jarða. Rafmagns. Rafmagns. Tungu. Tungu. Hér að framan. Hér að framan. Finnst. Finnst. Viðgerð. Viðgerð. Ástæða. Ástæða. Starfsfólk. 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 Rött. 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 Ruckla samman. Ruckla samman. Ruckla samman. Ruckla samman. Veðurfar. Veðurfar. Veðurfar.
Veðurfar. Vinna. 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 Hætt. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Æfa. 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 Laukur. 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 Eiturlif. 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 Starfsfólk. Starfsfólk. Rödd. Rödd. Ruggla saman. Ruggla saman. Veðurfar. Veðurfar. Vinna. Vinna. Hætt. Hætt. Á bak við. Á bak við. Æfa. Æfa. Laukur. Laukur. Eiturlif. Eiturlif. Duft. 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 Hæfileika. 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 Framundan. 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 Öld. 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 Skordýr. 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 Jafnvel. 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 Verð. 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 Endanleg. Endanleg.
Endanleg. Endanleg. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Dælt. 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 Duft. Duft. Hæfileika. Hæfileika. Framundan. Framundan. Öld. Öld. Skordýr. Skordýr. Jafnvel. Jafnvel. Verð. Verð. Endanleg. Endanleg. Annað hvort. Annað hvort. Dælt. Dælt. Verslun. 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 Benting. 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 Sljór. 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 Spjall. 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 Mikið. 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 Starf. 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 Ýmsar. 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 Tvisvar. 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 Skartgripir. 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 Þekki. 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 Verslun. Verslun. Benting. Benting. Sljór.
Sljór. Spjall. Spjall. Mikið. Mikið. Starf. Starf. Ýmsar. Ýmsar. Tvisvar. Tvisvar. Skartgripir. Skartgripir. Þekki. Þekki. Mikilvægt. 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 Sjóða. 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 Bíta. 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 Dauður. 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 Staður. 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 Blaði. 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 Olusk. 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 Sársauki. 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 Þoku. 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 Rusl. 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 Mikilvægt. Mikilvægt. Sjóða. Sjóða. Bíta. Bíta. Dauður. Dauður. Staður. Staður. Blaði. Blaði. Ólúsk. Ólúsk. Sársauki. Sársauki. Þóku. Þóku. Rusl. Rusl.
Glæpur. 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 Þægilegt. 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 Öðruvísi. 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 Koti. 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 Byrja. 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 Eiður. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Ríkur. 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 Meðal. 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 Glæpur. Glæpur. Þægilegt. Þægilegt. Öðruvísi. Öðruvísi. Koti. Koti. Byrja. Byrja. Einn. Einn. Eiður. Eiður. Annars staðar. Annars staðar. Ríkur. Ríkur. Meðal. Meðal. Fullorðinn. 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 Passa. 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 Undirbúa. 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 Á milli. Á milli.
Á milli. Dómi. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Sápu. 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 Tefja. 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 Kross. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Fullorðinn. Fullorðinn. Passa. Passa. Undirbúa. Undirbúa. Á milli. Á milli. Dómi. Dómi. Hætta við. Hætta við. Sápu. Sápu. Tefja. Tefja. Kross. Kross. Þar til. Þar til. Pilla. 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 Höll. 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 Járn. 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 Yfirborð. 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 Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Aðal. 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 Maga. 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 Tyggja. Tyggja.
Tyggja. Tyggja. Þögn. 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 Náungi. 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 Pilla. Pilla. Járn. Járn. Yfirborð. Yfirborð. Grunn atriði. Grunn atriði. Aðal. Aðal. Maga. Maga. Tyggja. Tyggja. Þögn. Þögn. Náungi. Náungi. Dæmi. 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 Feimin. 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 Lif. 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 Hlutfall. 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 Þykkt. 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 Lög. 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 Klifra. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Þétt. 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 Reynsla. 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 Dæmi. Dæmi. Feimin. Feimin. Lif.
Lif. Hlutfall. Hlutfall. Þykkt. Þykkt. Lög. Lög. Klifra. Klifra. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Þétt. Þétt. Reynsla. Reynsla. Merki. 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 Grafa. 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 Reglulega. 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 Eldri. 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 Listi. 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 Venjulega. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Svipað. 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 Menning. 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 Snjallt. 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 Merki. Merki. Grafa. Grafa. Reglulega. Reglulega. Eldri. Eldri. Listi. Listi. Venjulega. Venjulega. Búa til. Búa til. Svipað. Svipað. Menning. Menning. Snjallt. Snjallt.
Menta. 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 Samskipti. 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 Endurskoðun. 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 Bakgrunnur. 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 Tól. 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 Án. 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 Þorp. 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 Pottur. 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 Teiknimynd. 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 Menta. Menta. Samskipti. Samskipti. Endurskoðun. Endurskoðun. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Tól. Tól. Án. Án. Þorp. Þorp. Pottur. Pottur. Teiknimynd. Teiknimynd. Sjúkdómar. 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 Fjórðungur. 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 Hækka. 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 Sérstakt. Sérstakt. Sérstakt.
Sérstakt. Stoltur. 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 Skin. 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 Fullkomin. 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 Hátt. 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 Heilla. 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 Latur. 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 Sjúkdómar. Sjúkdómar. Fjórðungur. Fjórðungur. Hækka. Hækka. Sérstakt. Sérstakt. Stoltur. Stoltur. Skin. Skin. Fullkomin. Fullkomin. Hátt. Hátt. Heilla. Heilla. Latur. Latur. Sandur. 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 Blása. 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 Skell. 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 Samtals. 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 Tilfinning. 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 Staða. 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 Sigla. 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 Heil. Heil.
Heil. Heil. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Nauðsynlegt. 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 Sandur. Sandur. Blása. Blása. Skell. Skell. Samtals. Samtals. Tilfinning. Tilfinning. Staða. Staða. Sigla. Sigla. Heil. Heil. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Virkur. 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 Ljóð. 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 Tröst. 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 Framleiða. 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 Intak. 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 Stönk. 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 Einmitt. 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 Örlítið. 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 Sveifla. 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 Niðurstaða. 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 Virkur. Virkur. Ljóð. Ljóð. Traust.
Tröst. Framleiða. Framleiða. Inntak. Inntak. Stöng. Stöng. Einmitt. Einmitt. Örlítið. Örlítið. Sveifla. Sveifla. Niðurstaða. Niðurstaða. Jafnvægi. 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 Skortur. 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 Festa. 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 Vefja. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Umræðu. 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 Keppni. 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 Stríð. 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 Vasi. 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 Hamingjusöm. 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 Jafnvægi. Jafnvægi. Skortur. Skortur. Festa. Festa. Vefja. Vefja. Slaka á. Slaka á. Umræðu. Umræðu. Keppni. Keppni. Stríð. Stríð. Vasi. Vasi. Hamingjusöm. Hamingjusöm.
Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Hrópa. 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 Krukku. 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 Útsýni. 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 Undirstöðu. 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 Eyðimörk. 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 Strand. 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 Æsku. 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 Uppgötva. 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 Auður. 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 Skiftast á. Skiftast á. Hrópa. Hrópa. Krukku. Krukku. Útsýni. Útsýni. Undirstöðu. Undirstöðu. Eyðimörk. Eyðimörk. Strönd. Strönd. Æsku. Æsku. Uppgötva. Uppgötva. Auður. Auður. Samband. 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 Sérstniðin. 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 Virðingu. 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 Áhrif. Áhrif. Áhrif.
Áhrif. Vináttu. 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 Bogi. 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 Náttúran. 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 Her. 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 Tækifæri. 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 Pakki. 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 Samband. Samband. Sérstniðin. Sérstniðin. Virðingu. Virðingu. Áhrif. Áhrif. Vináttu. Vináttu. Bogi. Bogi. Náttúran. Náttúran. Her. Her. Tækifæri. Tækifæri. Pakki. Pakki. Minka. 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 Viðskipti. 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 Aðgerðalaus. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Flugmaður. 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 Heppnast. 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 Blessun. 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 Engill. Engill.
Engill. Engill. Geisla. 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 Hreiður. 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 Minka. Minka. Viðskipti. Viðskipti. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Átta sig á. Átta sig á. Flugmaður. Flugmaður. Heppnast. Heppnast. Blessun. Blessun. Engill. Engill. Geisla. Geisla. Hreiður. Hreiður. Saltur. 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 Hluti. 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 Minniháttar. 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 Flæði. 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 Alveg. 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 Laun. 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 Slys. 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 Skoða. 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 Óformlegt. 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 Háskóli. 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 Saltur. Saltur. Hluti. Hluti. Minniháttar.
Minneháttar. Flæði. Flæði. Alveg. Alveg. Laun. Laun. Slys. Slys. Skoða. Skoða. Óformlegt. Óformlegt. Háskóli. Háskóli. Kannski. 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 Þjófur. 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 Merkja. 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 Undir. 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 Au. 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 Mannfjöldi. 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 Fjall. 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 Tengja. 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 Heilsugæslustöð. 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 Varla. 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 Kannski. Kannski. Þjófur. Þjófur. Merkja. Merkja. Undir. Undir. Á. Á. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Fjall. Fjall. Tengja. Tengja. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Varla. Varla.
Hlýða. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Setning. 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 Leið. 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 Tilraun. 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 Himinn. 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 Vonsvikin. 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 Uppbygging. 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 Forn. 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 Banka. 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 Hlýða. Hlýða. Íttu á. Íttu á. Setning. Setning. Leið. Leið. Tilraun. Tilraun. Himinn. Himinn. Vonsvikin. Vonsvikin. Uppbygging. Uppbygging. Forn. Forn. Banka. Banka. Skína. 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 Rautt. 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 Heila. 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 Nágranni. Nágranni. Nágranni.
Nágranni. Meðan. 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 Hryllingi. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Kæru. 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 Brúðkaup. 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 Ákæra. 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 Skína. Skína. Rautt. Rautt. Heila. Heila. Nágranni. Nágranni. Meðan. Meðan. Hryllingi. Hryllingi. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Kæru. Kæru. Brúðkaup. Brúðkaup. Ákæra. Ákæra. Útbreitt. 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 Mitti. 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 Herferð. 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 Húsgögn. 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 Dómari. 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 Romantisk. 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 Frelsi. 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 Halda áfram. Halda áfram.
Halda áfram. Halda áfram. Veðja. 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 Þvottahús. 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 Útbreitt. Útbreitt. Mitti. Mitti. Herferð. Herferð. Húsgögn. Húsgögn. Dómari. Dómari. Rómantísk. Rómantísk. Frelsi. Frelsi. Halda áfram. Halda áfram. Veðja. Veðja. Þvottahús. Þvottahús. Erfitt. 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 Lyfta. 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 Strax. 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 Ná. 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 Skuggi. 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 Fara. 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 Fræ. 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 Bardaga. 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 Vista. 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 Rulla. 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 Erfitt. Erfitt. Lyfta. Lyfta. Strax.
strax. Ná. Ná. Skuggi. Skuggi. Fara. Fara. Fræ. Fræ. Bardaga. Bardaga. Vista. Vista. Rulla. Rulla. Bráð. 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 Sturtu. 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 Markmið. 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 Vakandi. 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 Eitur. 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 Góðgerðarstarf. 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 Grunnur. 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 Upphátt. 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 Útskýra. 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 Hósti. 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 Bráð. Bráð. Sturtu. Sturtu. Markmið. Markmið. Vakandi. Vakandi. Eitur. Eitur. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Grunnur. Grunnur. Upphátt. Upphátt. Útskýra. Útskýra. Hósti. Hósti.
Kveti. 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 Hápunktur. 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 Spenntur. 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 Gildi. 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 Forvitin. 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 Áhuga. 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 Gera. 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 Skulda. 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 Vondur. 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 Landamærin. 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 Kveti. Kveti. Hápunktur. Hápunktur. Spenntur. Spenntur. Gildi. Gildi. Forvitin. Forvitin. Áhuga. Áhuga. Gera. Gera. Skulda. Skulda. Vondur. Vondur. Landamærin. Landamærin. Virðast. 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 Villa. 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 Gott. Gott. Gott.
Gott. Bilið. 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 Hraður. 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 Batna. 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 Eðli. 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 Jarðaber. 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 Eyja. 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 Virðast. Virðast. Villa. Villa. Gott. Gott. Bilið. Bilið. Hraður. Hraður. Batna. Batna. Eðli. Eðli. Jarðaber. Jarðaber. Eyja. Eyja. Kannski. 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 Kastala. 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 Op. Op. Neta. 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 Sjón. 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 Satt. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Hugur. Hugur.
Hugur. Hugur. Undarlegt. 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 Tímaritið. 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 Kanski. Kanski. Kastala. Kastala. Op. Op. Neta. Neta. Sjón. Sjón. Satt. Satt. Í gegnum. Í gegnum. Hugur. Hugur. Undarlegt. Undarlegt. Tímaritið. Tímaritið. Tilhneigu. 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 Kostur. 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 Sal. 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 Kvíða. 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 Alvöru. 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 Innan. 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 Minnstur. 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 Smiður. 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 Rátt. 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 Birtast. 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 Tilhneigu. Tilhneigu. Kostur. Kostur. Sal.
sal. Kvíða. Kvíða. Alvöru. Alvöru. Innan. Innan. Minnstur. Minnstur. Smiður. Smiður. Rátt. Rátt. Birtast. Birtast. Rár. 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 Hugrekki. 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 Hlut. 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 Kabli. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Ósegur. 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 Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Ættingi. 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 Framtíð. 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 Ritgerð. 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 Hrár. Hrár. Hugrekki. Hugrekki. Hlut. Hlut. Kabli. Kabli. Í staðinn. Í staðinn. Ósegur. Ósegur. Sækja um. Sækja um. Ættingi. Ættingi. Framtíð. Framtíð. Ritgerð. Ritgerð.
Vaxa. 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 Beta. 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 Staðreynd. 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 Endurtaka. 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 Hvar. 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 Rétt. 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 Deila. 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 Gestgjafi. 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 Einmana. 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 Hreyfing. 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 Vaxa. Vaxa. Beta. Beta. Staðreynd. Staðreynd. Endurtaka. Endurtaka. Hvar. Hvar. Rétt. Rétt. Deila. Deila. Gestgjafi. Gestgjafi. Einmana. Einmana. Hreyfing. Hreyfing. Nál. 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 Áhersla. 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 Ríkisborgari. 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 Þræll. Þræll. Þræll.
Þræll. Tjá. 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 Heimskur. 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 Verkefni. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Leiða. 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 Hvítkál. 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 Nál. Nál. Áhersla. Áhersla. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Þræll. Þræll. Tjá. Tjá. Heimskur. Heimskur. Verkefni. Verkefni. Brjóta saman. Brjóta saman. Leiða. Leiða. Hvítkál. Hvítkál. Sofandi. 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 Reikistjarna. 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 Fylgja. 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 Sal. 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 Til. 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 Móta. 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 Óvart. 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 Huga. Huga.
Huga. Huga. Sérstaklega. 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 Tilheyra. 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 Sofandi. Sofandi. Reikistjarna. Reikistjarna. Fylgja. Fylgja. Sal. Sal. Til. Til. Móta. Móta. Óvart. Óvart. Huga. Huga. Sérstaklega. Sérstaklega. Tilheyra. Tilheyra. Fjársjóður. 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 Berin. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Röð. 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 Tugi. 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 Dögun. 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 Klefi. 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 Málmur. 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 Útsending. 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 Tvöfalt. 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 Fjársjóður. Fjársjóður. Berin. Berin. Bæta við.
Bæta við. Röð. Röð. Tví. Tví. Dögun. Dögun. Klefi. Klefi. Málmur. Málmur. Útsending. Útsending. Tvöfalt. Tvöfalt. Bardagi. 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 Flókið. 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 Aftur. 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 Þróa. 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 Breið. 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 Opinber. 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 Yngri. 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 Samþykkja. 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 Tilgangur. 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 Bardagi. Bardagi. Flókið. Flókið. Aftur. Aftur. Þróa. Þróa. Bekk. Bekk. Breið. Breið. Opinber. Opinber. Yngri. Yngri. Samþykkja. Samþykkja. Tilgangur. Tilgangur.
Hermaður. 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 Því. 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 Lána. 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 Þó. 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 Kurtis. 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 Forðast. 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 Kvarta. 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 Með. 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 Ramma. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Hermaður. Hermaður. Því. Því. Lána. Lána. Þó. Þó. Kurtis. Kurtis. Forðast. Forðast. Kvarta. Kvarta. Með. Með. Ramma. Ramma. Æfa sig. Æfa sig. Sterkan. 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 Búast. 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 Tækni. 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 Skin. Skin. Skin.
Skin. Gestur. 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 Ræða. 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 Vakna. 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 Rót. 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 Vitlaus. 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 Svara. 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 Sterkan. Sterkan. Búast. Búast. Tækni. Tækni. Skin. Skin. Gestur. Gestur. Ræða. Ræða. Vakna. Vakna. Rót. Rót. Vitlaus. Vitlaus. Svara. Svara. Kallkyns. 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 Kerti. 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 Svæði. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Skipa. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Skemmtun. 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 Jaft. Jaft.
Jaft. Jaft. Skuld. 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 Brenna. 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 Karlkins. Karlkins. Kerti. Kerti. Svæði. Svæði. Taka þátt. Taka þátt. Skipa. Skipa. Nú þegar. Nú þegar. Skemmtun. Skemmtun. Jaft. Jaft. Skuld. Skuld. Brenna. Brenna. Laus. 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 Herra. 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 Ull. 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 Fagna. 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 Fær. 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 Efni. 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 Þreyttur. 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 Tilkynna. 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 Brána. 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 Berg. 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 Laus. Laus. Herra. Herra. Ull.
Ull. Fagna. Fagna. Fær. Fær. Efni. Efni. Þreyttur. Þreyttur. Tilkynna. Tilkynna. Bráðna. Bráðna. Festi. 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 Viss. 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 Snyrtilegur. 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 Loki. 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 Rúm. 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 Þjást. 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 Kasta. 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 Met. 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 Þunglindi. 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 Járnbrautum. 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 Festi. Festi. Viss. Viss. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Loki. Loki. Rúm. Rúm. Þjást. Þjást. Kasta. Kasta. Met. Met. Þunglindi. Þunglindi. Járnbrautum. Járnbrautum.
Engin. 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 Íbúð. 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 Nema. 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 Vængur. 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 Aldrei. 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 Verski. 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 Skattur. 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 Stela. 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 Mistakast. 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 Vísvitandi. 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 Engin. Engin. Íbúð. Íbúð. Nema. Nema. Vængur. Vængur. Aldrei. Aldrei. Verski. Verski. Skattur. Skattur. Stela. Stela. Mistakast. Mistakast. Vísvitandi. Vísvitandi. Ferð. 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 Stigi. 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 Hala. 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 Nakli. Nakli. Nakli.
Mögli. Sviði. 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 Stormur. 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 Samfélag. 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 Fyrirtæki. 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 Tilkynna. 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 Horn. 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 Ferð. Ferð. Stigi. Stigi. Hala. Hala. Nagli. Nagli. Sviði. Sviði. Stormur. Stormur. Samfélag. Samfélag. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Tilkynna. Tilkynna. Horn. Horn. Skipstjóri. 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 Mars. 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 Eðlilegt. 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 Óvinur. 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 Hæl. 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 Vop. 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 Æðislegt. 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 Kvikmynd. Kvikmynd.
Kvikmynd. Kvikmynd. Fast. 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 Mæta. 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 Skipstjóri. Skipstjóri. Mars. Mars. Eðlilegt. Eðlilegt. Óvinur. Óvinur. Hæl. Hæl. Vopn. Vopn. Æðislegt. Æðislegt. Kvikmynd. Kvikmynd. Fast. Fast. Mæta. Mæta.